Abu Ammar Jununi ne diya ye paigaam, Rohingya naujawan tumhari hai. Rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí aiyó onorar uggwá bái Uki Mong RRI TV News or torfóttun aijja aró bar házir óiyi, aijja 25 tarík, 8 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi dua military dormiyanor modé ar íngilla din bodin ar maramari soledde. Iín uddúa ar íngilla Bangladecor kemor modé zibá niki Dhaktor Yunus aibó de íbar babute ar íngilla kessú bidecor babute yó onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé ziyán niki ekka Pokudai hoóde ekkán zaga ar Cóuter modé dua ar íngilla Pokudor modé Fattori Killar modé ar ziyán niki Pokudai asé yíanor modé becadi ar íngilla military dormiyanor modé dua ar íngilla KNL zibá asé ítarar dormiyanor modé Pokudai hoóde zaga yíanor modé yó beca beci military loiyóre operation ókkol solaiyé hoóde yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar íngilla zibá niki KNL hoóde zibá military uldha tíyaiyé de héngilla ítarattún 120 zon foijjonto mora giyé buli hoiyóre héngilla tará Telegram modé lekíye de yíanor yó zanai giyé. Ar yíar baade military torfóttun 42 zon foijjonto mora giyé de yíanor yó Telegram modé lekíye de héntu zanai giyé. Ar ziyán niki héngilla Pokudor modé dua Cóuter modé beca beci Mog bagi dormiyanor modé dua ar íngilla military dormiyanor modé ar beca beci lorai ókkol ódde yíanor modé ar íngilla Musolman ókkol ar íngilla din bodin morer ar íngilla Mogor public ó héngilla zaibolla buliyóre honó rasta nái de yíanor yó saf gorí uggwá Ruáingaye RRI TV News or modé perecani zahér goijjé. Ar íngilla tarár dormiyanor modé lorai gorédde ói tákile mumkin asé de Ruáinga iínor uore héngilla beca beci kotole am óibo de ar íngilla tará lori sori nofaribó de yíanor yó uggwá Ruáinga báiye añár hañsé beca beci perecani zahér goijjé. Ar íngilla ziyán niki Fattori Killa hoóde ekkán zaga Mamra modé yó beca beci Mog bagi dormiyanor modé aijja héngilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol solonor zoriya military re íngilla kessú Musolmanor gór ókkol luksan óiye de yíanor yó saf gorí uggwá Ruáingar báiyor hotá mutabek zanai giyé. Ar íngilla military torfóttun íngilla ziín niki dhoóñr dhoóñr lanaiccá ókkol uottú jet plane loiyóre, navy loiyóre, ar íngilla beca beci mukabela soillé de héngilla 4 gónta 45 minit foijjonto Mog bagi dormiyanor modé dua ar íngilla military dormiyanor modé lorai óiye de yíanor yó uggwá Ruáingaye añárar hañsé perecani zahér goijjé. Ar íngilla military torfóttun zaga ar ziín niki Busidongor modé ziyán niki Hoiyasiri Dabburiyó hoóde zaga yíanor modé héngilla helicopter loiyóre Mog bagi ókkolore beca beci hátiyar ókkol maijjé ar bum ókkol dháille de yíano uggwá Ruáinga báiye añár hañsé information diyé. Ar héngilla beca beci uottú military loiyóre ar héngilla tará Mog bagi ziín niki zaga gáñthi ókkol bainné de asé, iínor modé military torfóttun mojbutor sáte ar héngilla ham ókkol gorédde yíanor yó zanai giyé. Ar yíar baade ziyán niki héngilla Yongchongor ziyá bazar farar zibá Ma Sultan asé, ibáre héngilla Mog bagi torfóttun loizaiyóre thiañ fuicá ókkol gunari loiyé, ar híbar zerfua zibá Jonnot Tara, 18 bosór boyos, ibáre Mogor maiyafuainde ar héngilla nahásuri dóriyóre loigiyé goi. Loizanor fore fúañre fúañre híbare Mogor ziín niki Mog bagir, ar héngilla ziín niki fous ókkol asé, ítarar torfóttun héngilla zaga foóila gáñthir modé loigiyé goi. Loizanor fore 3 din foijjonto baire oinno mikká zaga lori ijjé de yíanor yó uggwá tarár femilir membore añár hañsé perecani zahér goijjé. Ar héngilla duniyar modé Mog bagi hoóde iíne Ruáinga koumor uore din bodin hámla gorí aiyédde héngilla óile Ruáinga Musolman Arkanor modé tákite becadi ar mojbutor beca beci dhore hálot loiyóre zibon gorá foribó. Ar yar baade ziín niki military torfóttun Mog bagire hoódde tuáñra zoldittú zoldi íngilla Arkanottú neli nozor goddé ói tákile tuáñrar uore din bodin hámla ókkol gorí zaiyum. Muúmikká tuáñra ziín niki gáñthi ókkol bainnó de asé, íinore tuáñrar torfottún mozbutor sáte eri zogói, zodi nozor dói tákile tuáñrar fúça uddúa mari félaiyum buli hoiyóre yó military hotá hoibar nomaindar ekzone Mog bagire húciyari diyé de yíanore yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade ziyán niki híngilla Busidongor ziyán niki híngilla Narikua, ami Narikua ziyán asé, hé zaga yíanor modé híngilla sairgúa Ruáinggare uggúa dhaktor, ar dhaktoror nam óiye de asé Mastor Dil Muhammod, ar uggúar nam óiye de Zafor, ar uggúar nam óiye de Ma Sultan, ar uggúar nam óiye de asé Muhammod Zubair, ar ibá itarare beca beci Mog bagi torfottún híngilla sek goijjé, sek goijjé de héçe íngilla tará kemminca goijjé de tarár torfottún taráre andaica goijjé de tuáñra ARSA loiyóre tuáñra totaluk goró, tuáñra zasé hóram manúic buli hoiyóre hítarare híngilla noiya enzam ókkol diyóre Mog bagiye taráre hóra mariyóre hoçé loigiyé, hoçé aiyé, yíano tarár femilir membor ókkole aijja híngilla raitor fozoror tolloti loigiyé de aijjó dinbór góror modé nuaiyé de yíanore yó uggúa Ruáinggaye RRI TV News or modé híngilla zanaiyé de yó zanai giyé. Ar híngilla beca beci híngilla aikká for ziyán niki híngilla Samila modé híngilla sairgúa maiyafua Bangladecor Kutufalong kemor ekzon, ar íngilla Baluhali kem 9-or uddúa kem 10-or, ar íngilla Jamtolir uggúa maiyafua, hítara sair fañs zon maiyafuare Malaysia loizaiyum buli hoiyóre híngilla Samila zibá niki híngilla dalal, ar zibá niki ar Asoddin hoóde zibá dalal asé, itar torfóttun híngilla maiyafuain ínore 5 lak thiañr dóre besa kina Mog bagire goríjje de, yíanore yó íntun uggúa báiye añár hañsé riport goijjé. Ar híngilla tuáñrare añárar ziín niki híngilla background or modé dekíba, ar zibá niki híngilla maiyafuain ókkol besa kina goijjé Mog bagire, íte óiye de Samila modé Asoddin buli hoóde íte yar age yó Mog bagire maiyafuain ókkol kemottu Malaysia dim buli hoi hoiyóre híngilla beca diyar maiyafuain ókkol Mog bagire besa kina goijjé de yíanore yó saf gorí zana giyé. Ar muúmikká itare híngilla Ruáingga koume zodi hítare action loi nofaredde ói tákile Mog bagir ar híngilla musolmanor maiyafuain ókkol beca beci besa kina Mog bagi loiyóre híte thiañ fucá loi goríbo de yíano kessú Ruáinggaye híngilla assús zahér goijjé de yíanore yó saf gorí zana giyé. Ar híngilla maiyafuain ókkol beca diyar híngilla Malaysia zaibolla buli ziíne niki híngilla toiyari loiyé, itara mozbutor sáte híngilla kemor bútore gorifor hálot loiyóre mozbuti hísafe thiañ fucá notonor zoriya ze zintu fare héntu híngilla zikká zaiyóre sára cánti fa, híkka cánti loibolla buli maiyafuain morotfuain zargói. Ar beca beci híngilla aijja ziyán niki híngilla Indonesiar border loiyóre ekkán buçor modé 120 zon foijjonto híngilla beca beci musolmanor maiyafuain morotfuain ókkol Malaysia zadde buç ekkán hítarattún beca beci tel furai zonor zoriya Indonesiar hókumote hítarare wafes Indonesiar borderor modé foóñsito yó no de, kintu hítara hána fina loiyóre, gura fuain cuain loiyóre beca beci tofolik fadde yíanore yó UNHCR or hañsé híngilla añárar hañsé riport zanaibólla buliyóre híngilla buçor mazíye añárar location loiyóre añárare hóbor ókkol diyé de yíanore yó saf gorí zanai giyé. Ar híngilla onorattún zodi ítarar hóbora hóbori zainto mone hoódde ói tákile añárar loiyóre sorasori contact gorí ai faribá. Añára ítarar location ókkol añára onoráre diyum. Incállah añára zeddúr fari héddúr híngilla UNHCR or eçe information ókkol añára report ókkol goijjí, kintu ítarare basai loibolla buliyóre Indonesiar hókumotor hañsé añára report ókkol goijjí, kintu híngilla muúmikká tará zodi híngilla Indonesiar hókumote basai loi no faredde ói tákile manúic mori zaibói de yíanore yó UNHCR or hañsé dorhas goijjé de yíanore yó saf gorí zanai giyé. Aijja héngilla ziyán niki Háñcurata Nolboinnar modé dó Baluháli hoóde zaga yíanor modé Mog bagir dormiyanor modé dó ARSA dormiyanor modé becá-becí héngilla larái ókkol gorédde yíanoré zana giyé. ARSA torfóttu yó héngilla becá-becí aijja héngilla ziyán niki Laldiyar modé Mog bagi ókkol loiyóre ar héngilla becá-becí héngilla maramari soillé, ar héngilla hoddún hóti óiye, hattú hoddún hóti óiye dé, yíanoré yó aijjó uçí nuaiyé. Muúmikká uggúa Ruáingga bái ARSA uggúa organizationor membore añár hañsé héngilla report goijjé, kintu hítara torfóttun muúmikká Laldiyar modé Mog bagiré ekzonor dó táibolla ítararé nodibó, kintu hítara loi zeddúr mukabela gorá za foré, eddúr ARSA membor ekzone añár hañsé report ókkol goijjé. Ar yar baade héngilla din niki héngilla ARSA dormiyanor modé dó Mog bagir dormiyanor modé mojbutor sáte larái ókkol goríbou. Ar héngilla Mog bagi ókkole Ruáingga koumoré, pablikor uore din bodin zulum gorí aiyér dé yíanor modé ARSA torfóttun zuab diyé, tuáñra zodi Ruáingga musolmanoré héngilla tuáñra ottisar goródde ói tákile muúmikká tuáñraré añára yó sári nodiyum buli hoiyóre ARSA membor ekzone hoiyé dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade héngilla Mogor, héngilla zibá niki Mog bagir ancto zon manúic Bangladecór modé farar gaidde héntun héngilla añárar zin niki báiyain asé, tarár torfóttun dóriyoré zaga borabor loi giyé hoódde, yíanoré yó saf gorí becá-becí kúci lage. Ar yar baade héngilla Bangladecór hókumotor torfóttun muúmikká héngilla Mog bagi ókkoloré Arkanor bútore far garádde ói tákile ar héngilla faraitó nodibólla, ar héngilla taráre ekule aái nofaré fán, hé sistem goríyoré border post ókkol barái dibólla buliyóre BNPr hókumotor nomaindar ekzone hoiyé dé, yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade zibá niki Husan Arkani Amerikar modé táke dé bái báiye héngilla ekkán statement leikké dé, yíanor modé héngilla zibá niki Abu Ammar Jununi asé, ibáre añára 25 Ogostor din falon gorí dé, yíanor modé becá-becí añárar torfóttun héngilla Abu Ammar Jununiré añára fura 40 lak manúic zedún niki asé, añárar torfóttun Bangladecór Dhaktor Yunusor hañsé añárar ekkán request táibo dé honnán, añára joldittú joldi Abu Ammar Jununiré añára firi sai, añára íbar mukti sai, joldittú joldi híbare zodi héngilla eri dedde ói tákile añárar decór modé wafes añára zai faijjum dé, yíanor bóraca asé dé héngilla. Ar zodi híbare zodi héngilla Bangladecór jiyól hánar modé bon gorí rakédde ói tákile muúmikká añárattú decór modé zaite héngilla becá-becí héngilla muckil ói zaibogói dé, yíanoré yó añára Ruáingga ókkole añárar torfóttu Dhaktor Yunusor hañsé becá-becí welcome, añáráre toitta modot gorí zadde yíanollá. Ar pablik óite ar héngilla hókumot óite añáráre zengilla modot gorí za foré héngilla modot gorér, ar zengilla héngilla safety diya foré héngilla safety der, yíanollá buliyóre añárar torfóttun Ruáingga fura 40 lak baf báiyain dé héngilla Bangladecór zonogonollá dé hókumotollá becá-becí welcome goijjé dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar héngilla muúmikká zin niki BNPr hókumotor torfóttun zibá niki Tarikur Rahman asé, íbar torfóttun muúmikká héngilla búthor hissá loibollá buli aiyér dé 2026-or bútore February 10 tarikor bútore héngilla búthor, héngilla taráre bút goríbollá buliyóre cúzuk gorí dibou. Kintu héçe bútore zodi héngilla honó lenze, honó genggram, honó maramari fózzat ókkol goittó nodibou dé yíanoré yó zana giyé. Ar muúmikká héngilla political rights-or zimmadar ekzone zibá niki héngilla Soiyod Burhan Tumbaku hoóde zibá asé, ar human rights-or zimmadar hísafe adai goré, ar íbar torfóttu zin niki héngilla Bangladecór hókumot loiyóre dó ar UN Secretary General zin niki héngilla hotá hoibar ezazot asé dé hítara loiyóre yó Ruáinggar babote mosolla hál goríbollá buliyóre mojbutor sáte ham ókkol gorí zaibou. Ar héngilla zin niki notun manúic ókkol, zin niki Ruáingga ókkol Bangladecór modé aiyóre sára loiyé dé asé, yar bútore hítararé data gorí dibollá buliyóre, ar hítararé héngilla racon bottor dibollá buliyóre, ar héngilla taráre sisbis ókkol muúmikká héngilla taráre 2 macor bútore héngilla taráttu jinis fottor héngilla dibollá buliyóre WFP-r zimmadar ekzone dorhás goijjé dé yíanor yó zanai giyé. Ar muúmikká hítararé aiyédde maicór modé híngilla Ruáingga ókkol aró báñta aiyé becá bicí aiyédde ói tákile hítararé híngilla data smart gorá nozaibóu. Kintu híngilla ziín niki yar bútore ziín manúic ókkol aiccé, zetará híngilla datar pecor modé uiththé dé asé, ítararé racón bottor dibollá buliyóre híngilla data mara 2 mac foijjonto bon táibou buli UNHCR or ofisar nomaindar ekzone Twitter or modé leikké dé yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade zibá niki híngilla Folostinor modé dó Gazar modé híngilla ze jenosaiding goijjé Israilor ziín niki Yohudi koum ókkole, iínoré hána fina Folostinor manúic ókkolóllai, edde Gazar manúic ókkolóllai, zibá niki híngilla Kataror Prime Ministeror torfóttu dó, ar híngilla ziín niki híngilla Sudanor zibá niki híngilla Prime Minister asé, ítarar dormiyanor modé ziín niki Folostinor manúic ókkolólla buliyóre híngilla 20 billion foijjonto modot ókkol foóñsaibollá buliyóre híngilla dorhás goijjé UN or hañsé. Ar híngilla hítararé duniyar international modé miliyóre wafes híngilla taráre Folostinor manúic ókkolóllai modot gorá ókkol, hána fina ókkol, ar ítararé jiníc fottor dibollá buliyóre híngilla hítarar hañsé foóñsaibollá buli UN or hañsé híngilla duniyaiye ham gorédde híngilla zanaiyé dé yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar híngilla zibá niki híngilla Bormar modé zibá niki NUG dual asé, ibár torfóttun muúmikká Bormar military zibá niki búthor babote ham ókkol gorí bolla hissá lodde asé, ítarar torfóttun muúmikká búthor modé ziti nofaríbollá buliyóre, ar híngilla tará, ar híngilla zodi ziti faredde tákile decóitta manúic ókkolólla buliyóre becá bicí híngilla mosiyot óibo dé, ar híngilla muúmikká decóitta manúic ókkol hóraf ói zaibói goi, ar híngilla becá bicí decór kanun bodoli.